Mid folk sound. Wow. For where? But where? Water sound. Hay agua ahí dentro. Woodpecker. Wow. ¿Y el agua pasa por ¿Ya, ahí? ¿Ya vinieron por allá? Sí. Allá está. This is ornithomorph, this is battle, this is pair, female, this is male, multicolored. This is just the sound of the wind. That there's water in there. ¿Y el agua pasa por acá, por abajo? Acá y hay ductos. This is amorphous, whistling battle, this is the Whistling battles. monkey sound. For where? But where? Es antropomorfo, whistling battle. Botella antropomorfa con cámara reverberante. Silba como hombre silba. La mujer le contesta. Tapando las dos bocas, por acá se escucha manantial, sonido de agua cuando brota del subsuelo. Es de cultura inca. Aquí hay pequeños silbatos, colibríes. Se cantan como colibrí. He actuado 4 veces esta. Vuelta. Hay una ocarina, antropomorfa, representa a Pachamama, cultura chavín, con 4 agujeros de digitación. Hay también quedas de hueso de llama, alpaca, en la tibia del cóndor. Así. En realidad todo suena magníficamente. Si alguien desea puede probar. Puedes tocar, señorita. A ver. Dar un poquito de atrás, adelante, inclina. Más. Ahora tapa esto. Con la palma de la mano. Bien, y atrás, inclina. Si algo deseas, puedes tocar más. Como también, si deseas, te puedes comprar, son réplicas, copias. Ahí tiene su nombre, réplica. Son buenas réplicas.